bireyciliği. Let's see how the team is doing. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته. اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Değerli dostlar, anımız mübarek olsun, hayırlı olsun. Rabbim bedenlerimizi bir araya getirdiği gibi akıllarımızı da bir araya getirerek hakikati birlikte anlama, hakikati birlikte yaşama ve hakikati birlikte nesillere taşıma, çağlara taşıma beraberliği ve liyakati nasip eylesin bizlere inşallah. Hutbemizin konusu Kur'an ve aydınlanma hareketi. Aydınlanma biliyorsunuz bireyin aslında tekamüle doğru, gelişime doğru, bireyin olgunluğa doğru gitme sürecidir. Sosyolojik olarak aydınlanmayı ele aldığımız zaman kişinin kendi aklını kullanarak cehalet, doğma ve kör itaati aşması anlamına gelir. Yani akıl, bilim, özgür düşünme çerçevesinde bir olgunlaşma sürecidir aydınlanma. Bu, Batı'nın aydınlanmayla alakalı kullandığı bir tanımdır, bir literatürel tanımdır. Ama Doğu ile Batı arasındaki, birazdan ifade edeceğim, Doğu ile Batı arasındaki aydınlanmayla alakalı ortak nokta bireyin gelişmesi, bireyin olgunlaşmasıdır. İkisinin de temel hedefi odur ama argümanları farklıdır. Bir Kur'an'ın aydınlanma süreciyle bir Batı hareketinin aydınlanma süreci coğrafi olarak da birbirinden farklıdır. Şartlar olarak da birbirinden farklıdır. Argümanlar olarak da birbirinden farklıdır. Ama biz bugün daha çok Batı'nın aydınlanma sürecinden ziyade veya argümanlarından ziyade Kur'an'ın aydınlanma unsurunu ele alacağız. Niçin, niye ele almalıyız aydınlanma süreci? Çünkü Müslümanlar Kur'an'ın cehalet olarak, karanlık olarak gösterdiği bugün sonuç içerisindeler. Kur'an'ın inişinden bugüne kadar geçen zaman dilimine kadar 1400 yıllık bir süreç. Bu ne demektir? 1400 yıllık bir süreç içerisinde Kur'an bir aydınlanma startı başlattı, değil mi? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam risaletinde Mekke toplumu özelinde bir aydınlanma hareketi başladı. Peki bu hareketin bugün geldiği nokta ne? Bu hareket o gün başladığının kaç fersah ilerisinde veya o aydınlanma hareketinin başlangıç olarak başladığı noktadan gösterdiği hedefi, gösterdiği maksadı ne kadar yakalayabildi? Yakalayabildi mi, yakalayamadı mı? Yakalamadıysa sebepleri nelerdir? Eğer Kur'an bir aydınlanma nur hareketi başlatmışsa ve bu hareketten sonra Müslümanlar tekrar cehalet dediğimiz karanlığın içine gömülmüşlerse bunun sebebi ne? Bu çerçevede değerli dostlar, iyi bir zihinsel taati ortaya koymalıyız, düşünmeliyiz. Çünkü aydınlanmanın temel İslami aydınlanmanın, Kur'an'ı aydınlanmanın temel unsurunu birazdan göreceğiz. Allah ve vahiydir. Burada akıl temel unsur değil, yardımcı öğedir. Ama Müslümanlar bugün bu yardımcı öğeyi dahi kullanamıyorlar. Kullanamadıkları için de maalesef içinde kalın oldukları karanlık süreç içerisinde debelenip durmaktadırlar. Aydınlanma niçin önemlidir? Bireysel açıdan önemlidir. Toplumsal açıdan önemlidir. Tarihsel açıdan çok önemlidir. Bireysel açıdan niye önemlidir? Çünkü aydınlanma insana özgür düşünceyi öğretir. Eleştirel aklı verir ve insanda sorumluluk bilincini geliştirir. Sorumluluk bilincini geliştirir. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın elini taşın altına koymasının temel sebebi buydu değerli dostlar. Hz. Peygamberle birlikte peygamberin getirdiği aydınlanma mücadelesine destek veren insanların ellerini taşın altına koymalarının sebebi buydu. Hatta evlerini, yerlerini ve yurtlarını, barklarını terk etmelerinin sebebi buydu. Birçoğu eski olarak yerine dönmedi. Bunlardan biri Resulullah'tır. Resulullah Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra Medine'ye dönmedi. Mekke'ye dönmedi biliyorsunuz. Niye Mekke'ye dönmedi? Bir sorumluluk bilinciydi. Bir harekat başladı ve bu harekatın sağlıklı yürüyebilmesi için Resulullah'ın o coğrafyada kalması gerekiyordu. Bir topluluk ortaya çıkarıldı. Bir nesil üretildi. O neslin kendi varlığını devam ettirebilmesi için bir çaba ve gayret gerekliydi. ATP Tennis IQ powered by PIF helps me train smarter and play harder. Toplumsal açıdan bilim, teknoloji, insan hakları, hukuk ve hukuk devleti açısından aydınlanma önemlidir değerli dostlar. Bilim ve teknoloji açıdan niye önemlidir? Bakın, bilim ve teknolojiyi elde eden insanlar bilim ve teknoloji üzerinden bugün Müslümanlara zulmediyor. İnsanlığa zulmediyor. Bırakın Müslümanları. Bunun en bariz örneği Gazze'dir. Bir soykırım ortaya konuldu. Kundaklarında bebeler öldürüldü. Bunlar bizim ağzımızdan basit cümleler olarak çıkıyor. Ama o cümlelerin kendi yerindeki acısını inanın burada ifade edemeyiz. Gösteremeyiz de. Ben bazen, benim kendi torunum var, evladım var. Hepinizin öyle. Bazen o evladımı ve torunumu onların yerine koyduğum zaman yüreğim kabarmaya başlıyor. Ama şunu unutmayalım. Tarihin argümanlarına sahip olan tarihin hakimleri haline gelmişlerdir. Hakimin, tarihin temel öznesi haline gelmişlerdir. Yani bilim ve teknoloji açısından zamana hakim olanlar, zamanı yönlendiren, zamana yön verenler olmuşlardır. İnsan hakları konusunda, İslam coğrafyalarında bugün insan hakları konusundaki yapılan dosyalara bir bakın. İnanın ki içler acısı, fecaat. Bu sadece İslam coğrafyasıyla özgü bir şey değildir. Geri kalmışlık bir zihin meselesidir değerli dostlar. Karanlık bir zihin meselesidir. Aydınlanamama da bir zihin meselesidir. O zihni aynı düzeyde yaşayan toplulukların kaderi hep aynıdır. Müslüman gayrimüslim inanın fark etmiyor. Geçen hafta İstanbul dışında işte Avrupa'nın birçok ülkelerine gittim. Birçok ülkesini dolaştım. 6-7 tane ülke dolaştım. Bunlardan birkaç tanesini teğet geçtim. Birkaç tanesinde de dolaştım. 3. sınıf ülke Avrupa ülkelerine de gittim. Mesela Sırbistan'a gittim. 1. sınıf sayabileceğiniz Slovenya'ya gittim. Sırbistan'da insanlar nefretten bana bakamıyorlardı. Mesela soru sorduğum zaman yüzüme baktığı zaman biraz da sizin kim olduğunuzu anlıyorlar. Cevap vermiyorlardı bir kısmı. Kendi aralarında da öyleler. Dikkat ettim. Çünkü bu karanlık dediğimiz unsur, yani olgunlaşamama bir zihin hadisesidir. O zihnin Kendi içindeki hastalıklara tutulduğunuz zaman gösterdiğiniz cehalet dozu aşağı yukarı yabancıya ve kendi insanına aynıdır hemen hemen. Başkasına belki biraz daha fazladır ama bir hastalık halidir. O yüzden Kur'an teşabehet kulubuhum der. Ben bu ayeti fark etmeden önce hani bir rivayet yapılır ya, men teşebbehe bi kavmin fehuve minhu. Kim bir kavme benzerse o da ondandır hadisi üzerinden diyordum ki ceket giymek, kravat takmak insanı gavur yapar. Mesele bu değilmiş. Mesele Bakara suresindeki bu ayeti anladığınız zaman ortaya çıkıyormuş. Men teşebbehe bi kavmin. Kim bir kavme benzerse şekilsel durumdan ziyade zihinsel durumdur. Fehuve minhu, o da ondandır. Yani teşabehet kulubuhum. Zihniniz aynı çalıştığı zaman eylemleriniz aynı oluyor. Fark etmiyor ki. Lyon'da bir katedrale gittik. İşte büyük bir katedral var orada. Orta 1600 yıllardan kalma yanlış hatırlamıyorsam. Büyük bir katedral. Hem inşa olarak hem sanatsal unsur olarak gerçekten güzel bir sanat var ortada, işçilik var, görülmeye değer bir yapı. Ve ayrıca ona yakın işte eski Roma'dan kalma tiyatrolar, amfitiyatrolar falan var, tarih eserleri var. Şimdi katedrale girdik. Katedralin girişinde biri bekliyor. Gelenlerin hemen durumundan bize sordular da nereden geliyorsunuz falan. Biz işte Türkiye'den geldiğimi söyledim. İçeriye girdik, hemen biri yanaştı. Yani misyonerlik bana Hristiyanlığı satmaya çalışacak. Daha doğrusu bana ruhbanlığı satmaya çalışacak. Neyse bir şekilde def ettik. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhu. Ya da teşabehet kulubuhum. Kalpler birbirine benzedi mi eylemler de aynı oluyor. Zihniniz aynıysa eylemleriniz ve ürettikleriniz aynıdır. Assalamu alaikum, brothers and sisters. We need to finish this project. It's Imam Siraj Wahhaj. Alhamdulillah, I'm here at Masjid. İnsan hakları açısından, toplumsal açıdan aydınlanma niye önemlidir? İnsan hakları bir toplumun güvencesidir değerli dostlar. Devlet dediğimiz unsur, hukuk dediğimiz şey, insanların bir araya geldikleri zaman barışık ve huzur içerisinde yaşamaları için insanların ürettikleri şeylerdir. Bu üretilen şeylerin temel hedefi aslında insanın haklarını korumak ve insanın mutluluğunu sağlamaktır. Kur'an-ı Kerim'de dikkat ederseniz Hadid suresinde Allahu Teala biz size kitabı, hikmeti ve ateynel kitabı vel hikmete bir de demiri indirdik der. Kitap burada ilkeyi, diğeri ise ilkeyi oluşturacak unsurları, bir diğeri ise ilkeyi ve ilkeyi ortaya koyacak hukuku ayakta tutacak gücü ifade eder. Dolayısıyla bu üçleme içerisinde siz demiri alır, başa getirirseniz kitap, hikmet, mizan ve demir. Üçleme bu şekilde. Yani biri ilke, diğeri terazi, hukuk, bir diğeri ise bunları sağlayacak güç. Bu üçü sıralama olarak geldikleri zaman ilkeler belli bir aşamadan sonra hukuki unsurlara dönüşür. O hukuki unsurlar toplumun huzurunu ve refahını sağlamak için demir tarafından korunmaya çalışılır. Ama demiri başa aldığınız zaman artık hikmet ve terazi ya da kitap ve terazi güce hizmet etmeye başlar. Hikmet ve terazi aslında gücü ayakta tutabilmek için kullanılan bir argümandır. Batı Orta Çağı'nı inceleyin. Batı Orta Çağı'nın temel unsuru budur. Ortada bir saltanat vardır ve kilise aslında bu saltanatı ayakta tutabilmek için saltanatın kendisini dayandırdığı bir koltuk değneğidir. Ama bunun yanında da kiliseye saltanat bir paye vermiştir, bir statü vermiştir. O statü üzerinden o da kendi hayatını devam ettirmektedir. Ama kilisenin varlığı burada o toplumun huzuru ve mutluluğu için bir akli aydınlanma hiçbir zaman olmamıştır. Batı aydınlanma sürecinde ne zaman ki kiliseyi hayattan def ettiler, ne zaman ki kiliseyi hayatın içerisinden çıkardılar, Batı bugün kendi sistematiğini ancak öyle kurabildi. Her şeye engeldi çünkü. Bilime engeldi, teknolojiye engeldi, yeni şeyler oluşturma engeldi, eleştiriye engeldi. Eleştirdiği zaman hemen kafir ilan ediyordu. Yeni şeyler icat ettiği zaman senin içine şeytan girmiş diyordu. Aynen, aynen. Ve şeytanı çıkarmak için de onu yakıyordu. Ancak yakınca şeytan çıkıyor. İnanın bu sahnelerin aynısı bizim dönemlerimizde de yaşandı. Aynısı yaşandı ve hala da yaşanıyor. Tarihsel olarak, güncel olarak hakikaten bilimsel araştırma yapan kurumların temeli ve bu temellerin olmayışı da bugün de cehaletin ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Cehaletin panzehri ise bu kurumların temelini atmak lazım ve cehalet ve karanlığı ortadan kaldıracak hareketler, çalışmalar yapmak lazım. Kur'an'ın aydınlanma dili, az önce dedik ki değerli dostlar, bundan 1400 yıl önce Mekke coğrafyasında Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın risaletiyle Allah bir aydınlanma hareketi başlattı. Peki bu hareketi Kur'an aydınlanmayı hangi dil üzerinden ifade etti? Kusura bakmayın, özür dilerim. Kur'an bu aydınlanmayı hangi dil üzerinden ifade etti? Aslında Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin tümü bir şekilde aydınlanmayı işaret eden kavramları barındırır. İfadeleri barındırır. Ama birebir bunu ifade eden ayetlere baktığımız zaman şu kavramlar ortaya çıkar. Nur, hidayet, basiret, hikmet, feraset, tezekkür, tedebbür, teakkul, tefekkuh. Bunlar aydınlanmayı veya aydınlanma çerçevesinde aydınlanmayı ifade eden en yakın kavramlardır. Biraz daha yakın planda ele almaya çalışalım. Nur. Kur'an'da aydınlanmanın temeli belki de bu Batı aydınlanmasıyla İslam aydınlanmasının ana ayrım noktasıdır. Batı aydınlanması madde üzerine yapıldı. Batı aydınlanma hareketi maddenin keşfiyle birlikte başladı. Aslında böyle çok büyük laf ifade etmek istemem değerli dostlar. Ama madde üzerinden aydınlanmanın başlatılması Batı'da şu an bir insan krizine dönüştü. Ve ufak cümlelerle söyleyeyim, ufak kelimelerle söyleyeyim, aslında bir ahlak krizine de dönüştü. Çünkü Batı aydınlanması kapitalizmi önleyemedi. Önleyemiyordu hala. Bireyciliği önleyemedi. Sermayenin tek elde toplanmasını önleyemiyor bakın. Çünkü kullandığı dil, içinde bulunduğu argümanlar yüksek düzeyde o çerçevede, yüksek düzeyde o çerçevede aydınlanmayı daha yüksek potansiyele taşıyacak dinamikten yoksundur. Gereksizdir demiyorum, önemsizdir asla demiyorum. Bu aydınlanma üzerine kurulan ülkelere gidin, inanın ki kendi içinde bulunduğunuz topluma hayf edeceksiniz. Ya Rabbi bunlar niye böyle, biz niye böyleyiz? Bakın bunlar ideal demiyorum. Bunlar bizim rehberimiz ve örneğimiz asla demiyorum. Ama biz niye böyleyiz? Ali Şeriati'nin harika bir tanımı var. Diyor ki Müslümanlar bugün hazine üzerinde durup da açlıktan nefesi kokan insanlara benziyor. Yahu Kur'an gibi bir hazinenin üzerindeyiz. Kur'an gibi bir bereketin üzerindeyiz. Kur'an gibi bir aklın üzerindeyiz. Ama nefesimiz kokuyor değerli Müslümanlar. Değerli dostlar. Ve ifade ettiğim topluluklardan çok gerideyiz. Çok çok gerideyiz inanın ki. Yani nereden tutayım, nereden tutarsam elimde kalıyor. Çünkü olgunlaşamıyoruz, olgun değiliz. Vahyin bizi olgunlaştıracak sürecinden yoksunuz. O yüzden İslam düşüncesinde aydınlanmanın temeli Allah üzerine bina edilir. Allahu nurus semavati vel ard. Allah yeryüzünün ve gökyüzünün nurudur. Çünkü varlık madde olarak ortaya çıkışını ve kendi madde unsurunu devam etişini bizim inancımıza göre Allah'a bağlıdır. Allah'a borçludur. Temel kaynağı odur, ışık kaynağı odur, var edicisi odur. No eye exam needed. These glasses automatically adjust to your vision needs, ranging from -7 to... Varlığın mülkü Allah'a aittir. Hatta aslında İslam ile Batı ekonomisi arasında Doğu, Batı ve İslam ile aradaki temel fark da budur. Sosyalizmde madde insanların ortak kullanımıdır. Kapitalizmde madde bireyin kendi malıdır. Ama İslam'da madde Allah'ın insana verdiği geçici emanettir. Geçici emanettir. O yüzden emanet kavramını şöyle bir inceleyin. Emanet kavramı sadece yönetimle alakalı bir durum değil. Yani sizin elinize geçici bırakılan parayla alakalı değil. Ya da size geçici bırakılan yönetmelikler, size geçici bırakılan emanetler değil. İçinde bulunduğunuz kainat da, mülkünüz de, kendi tapunuz, mülkünüz dahi Kur'an'a göre Allah'ın size verdiği emanettir. Bedeniniz dahi Allah'ın size verdiği emanettir. O yüzden Batı özgürlük anlayışıyla bizim özgürlük anlayışımız farklıdır değerli dostlar. Yani Batı aydınlanmasındaki özgürlük anlayışında bireyin istediği her şeyi yapması özgürlük olarak tanımlanır. Ama İslami anlayışta öyle değildir. İradesizlik özgürlük değildir bize göre. Özgürlük başta kişinin kendi iradesini ortaya koyabilmesidir. Kendisine sınır çizebilmesidir. Allahu veliyyullezine amenu. Allah iman edenlerin dostudur. Yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Bakın. Dedik ya Kur'an'da birebir aydınlanmayı ifade eden temel unsurlardan biri nurdur. Onları karanlıklardan. Çünkü karanlık dediğiniz şey çok. Cehalet dediğiniz şey çok. Ama aydınlık dediğiniz şey tektir. O teki çoğalttığınız zaman da tek cehaletin kaynağı haline gelir. Allah aşkına öyle değil mi? İslam tekti değil mi? İnne dine indellahil İslam. Allah katında geçerli olan din İslam'dır. Teki ne yaptık biz? Bugün İslam yorumlar üzerinden aydınlanmanın bir vesilesiyken cehaletin vesilesine dönüştürüldü maalesef. Haşa, Allah'ın gönderdiği İslam bundan münezzehtir. Kur'an bundan münezzehtir. Dini değil, din kültürünü kastediyorum. وَالَّذ۪ينَ كَفَرَ اَوْلِيَهُمُ الطَّاغُوتُ. Küfreden kimselerin velileri ise putlaştırılmış azgınlardır. Kur'an'da nerede tağut kelimesi gördüyseniz orada mutlaka bir azgınlık anlamı olduğunun farkına varın değerli dostlar. Yoksa tağut sadece devlet falan yönetimler değildir. Kur'an her türlü aşırılığı ve azgınlığı tağut olarak ifade eder. Çünkü her türlü aşırılık ve azgınlık insanları aydınlıktan karanlıklara sürükler. İnsanları aydınlıktan karanlığa sürükleyen ve aşırı olan her şey tağuttur değerli dostlar. Mesela şeytan unsuru aşırı olduğu için, azdığı için Kur'an onu tağutla özleştirmiştir. Hatta şeytanlaşan insanları da Kur'an tağutla özleştirmiştir. Niye? Şeytanın tağutluğu nereden kaynaklanır? Aşırılığı neden kaynaklanır? Şeytan karşı unsuruna karşı hiçbir zaman olumlu düşünmez. Kur'an'ın şeytan olarak ifade ettiği iki ayaklı unsurların hepsi öyledir. Mesela Kur'an Medine'deki Yahudileri şeytanlar olarak ifade etmiştir. Onlar şeytanlarla baş başa kaldıkları zaman diyor. Değil mi? Okuduğunuz ayetlerde bunları görürsünüz. Onlar şeytanlarla baş başa kaldıkları zaman. Çünkü Medine Yahudileri Müslümanlar konusunda hiçbir zaman olumlu düşünmediler. Sizinle alakalı hiçbir zaman olumlu düşünmeyen bir unsura şeytan diyebilirsiniz. Çok rahat. Ama maalesef İslamcılık literatüründe ya da Selefilik literatüründe tağut getirildi. Bir iki unsura atfedildi ve o bir iki unsur üzerinden insanlar bozuk para gibi harcandı ve harcanıyor. Kurdukları tağut kavramı üzerinden kurdukları yapılara bakın, devletlere bakın. Hidayet, doğru yola, doğru yolda kılavuzluk. Mesela Allah'ın nurunu merkeze alarak sizin bir aydınlanma yaşamanız ve o aydınlığı görmenize Kur'an hidayet der. Hidayet. The official partner of the UEFA Conference League, Laufen. I need to talk to you. We need help. We're being pushed to our limit by wars and natural disasters. Çölün ortasında yolunuzu kaybettiğiniz zaman, çölün ortasında yolunuzu kaybettiğiniz zaman sizin kaybettiğiniz yolun aksine doğru yolu, sizi kurtaracak yolu bulmanız Kur'an tarafından hidayet olarak ifade edilir. Çünkü çölde yolunuzu kaybetmek demek okyanusta, okyanusun içerisinde, suyun içerisinde kaybolmanızla eşittir. Hatta daha tehlikelidir. Çölde rehbersiz kalmak demek eşittir ölüm demektir. Aslında nebi, nübüvvet bunlar da o anlamla ilişkilidir. Bunlar da o anlamla ilişkilidir. Hidayet kaybolduğunuz zaman yolunuzu bulmanızdır. Nebi kaybolduğunuz zaman size yolu görmeniz noktasında rehberlik olarak birinin görevlendirilmesidir. O yüzden Kur'an hidayeti aydınlanma olarak ifade eder. Hidayet doğru yoldaki kılavuzluktur. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye ekvem. Hiç şüphe yok ki işte bu Kur'an en doğru yola yöneltmekte ve yubeşşirul mu'minînellezîne ya'melûnes-sâlihâti enne lehum ecren kebîrâ. Erdemli ve güzel davranış sergileyenleri kesinlikle muhteşem bir karşılığın beklediğini müjdelemektedir. Yani bu Kur'an sizi en doğru yola yöneltir diyor. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye ekvem. En doğru yol neyse, en sağlıklı yol neyse, sizin aydınlanmada gidebileceğiniz, varabileceğiniz en hikmetli, en faydalı nokta neyse Kur'an sizi o yola yöneltir. Basiret, içgörü ve bilinçli idrak. Biliyorsunuz Kur'an gözün görmesine basar, aklın idrak etmesine ise basiret der. Mesela Yusuf suresinin 108. ayeti de ki benim yolum budur. Ben yalnızca Allah'a çağırıyorum. Ben de bana uyan kimseler de ne yaptığımızın çok iyi farkındayız. Allah'ın şanı pek yücedir ve ben ona ait vasıfları başkasına yakıştıracaklardan değilim. Hikmet, derin bilgelik ve doğru hüküm. Bunları tek tek açmıyorum. Vaktimiz ilerledi değerli dostlar. Dolayısıyla tezekkür, tedebbür, taakkul, tefekkuh bunlar Kur'an'ın aydınlanma noktasında, aydınlanma çerçevesinde bize aydınlanmanın fikrini veren ayetlerdir. Başlıklardır, bunlar kavramlardır. Bu kavramların içselleştirilmesi lazım değerli dostlar. Bu kavramlar üzerindeki anlam toprağının, anlam ifsadının kaldırılarak bunların tekrar içselleştirilmesi lazım. Yani bugün içinde yaşadığımız durumda, geldiğimiz süreçte ele aldığımız zaman Kur'an'daki hakikaten bireyi olgunluğa götürecek, bireyi olgunluğa oluşturacak kavramların birçoğuyla alakalı bir anlam kayması, bir anlam kirlenmesinin olduğunu görüyoruz. O yüzden zikir, tezekkür, tefekkuh, tedebbür, bunları tek tek ele aldığımız zaman zamanımız uzayacak. Tefekkuh mesela fıkıh üretmek. Fıkıh üretmek demek bundan 1200 yıl önceki fıkhi metinleri alıp okumak değildir. Onları bugüne taşıyıp, bugün onları canlı unsur haline getirip sadece onlar üzerinde bir hayat yaşamak değildir tefekkuh. Tefekkuh her dönemde bu düşüncenin, bu inancın alimleri tarafından üretilen fikirdir. 1200 yıl önceki üretilen fikirlerle bugünkü fikirler birbirinden farklıdır. Çünkü zaman ve dönem değişmiştir değerli dostlar. Neden karanlık? Niçin bu karanlığa gömüldük? Çünkü maksattan koptuk. Biliyorsunuz Kur'an'ı anlamada temel unsurlar vardır. Lafız, mana ve maksat. Lafız metnin kendisidir. Mana o metnin geldiği anlamdır. Maksat ise o metnin bize işaret ettiği, varmak istediğimiz noktadır. Başta maksadı kaybettik. Ondan sonra manayı kaybettik. Şu an Kur'an'ı ölü bir metin haline getirmişiz. O yüzden kopuşlarımızdan tekrar geriye dönmek lazım. Kur'an'ın anlamından, maksadından kopuştan tekrar Kur'an'ın maksadına yönelmek lazım. Akıl ve eleştirel düşünceden kopuş. Tekrar akıl ve eleştirel düşünceye yönelmek lazım. Bunlar öyle bir anda olmadı değerli dostlar. Bunların hepsinin zamansal, tarihsel olarak hakikaten ele alınması gereken tarihsel zeminleri var. Mehmet Görmez Hoca'nın sık sık da burada ifade ederim. Bir eserinde İslam tarihindeki büyük kırılmaları ele alıyor. Ve o büyük kırılmaları da o hadis metodoloji kitabında bunu ele alıyor. Yani hadisin süreçlerini ele alıyor. O süreçlerinde şerh ve haşiye döneminde diyor ki İslam tarihinde 3 tane büyük kırılma oldu diyor. 1. Emevilerin iktidara gelişi. Moğol istilaları ve dünya savaşları. Bunlar İslam tarihindeki büyük kırılmalardır diyor. Ama bu kırılmalardan sonra hep sesli bir şekilde ve yoğun bir şekilde İslam toplumunda bunlar bizim başımızdan niye geldi sorgusu yapılır. Şu an Gazze ile ilgili de yapıyoruz. Bütün toplumsal felaketlerde yapıyoruz. Biz niye bu hale geldik? Büyük deprem olur, biz niye bu hale geldik? Büyük savaşlar olur, biz niye bu hale geldik? Bunlar bizim başımızdan niye geldi? Doğal sorgulardır bunlar. Fakat bu kırılmaların en ağırı Moğol istilasıydı diyor. İnsan ve kültür kıyımı oldu. Yani hem beyinler öldürüldü hem de beyinlerin ürettikleri öldürüldü. Kıyıldı, katliam edildi. Diyor ki Moğol istilasından sonra Darül Hadisler kuruldu. Yani biz bu duruma değerlerimize sahip çıkmadığımız için geldik. Bunlar başımıza ondan dolayı geldi. O yüzden değerlerimize sahip çıkalım. Neye sahip çıkacağız? Darül Hadisler. Hadislere sahip çıkacağız. Öyle hızlı bir şekilde eğitim kurumları gelişti ki diyor. İslam coğrafyasından yani Arap coğrafyasından tutun Anadolu'ya kadar binlerce Darül Hadis açıldı. Fakat bu Darül Hadisler İslam'da eleştirel aklın içine koca bir dinamit olarak yerleştirildi. 3 tane temel şart var bu eğitim modelinde. 1. Asla eleştirmeyeceksiniz. 2. İçtihat kapısı kapanmıştır. Yeniden içtihat etmeyeceksiniz. Eski içtihatları anlayıp onları hayatta tutacaksınız. O yüzden şerh ve haşiye dönemi denilir bu döneme. Yani bir kitabı eleştirecek şerh koymayacaksınız. Eleştirecek yeni bir kitap yazmayacaksınız. Eğer bir kitabın altına not düşecekseniz onu anlam noktasında anlayacak unsurları onun altına not olarak düşeceksiniz. Ve bunun üzerine Osmanlı Ve Osmanlı'dan sonra biz o sürecin ve tarihin sonucuyuz değerli dostlar. O yüzden eleştirel akıldan koptuk. Eleştirel akıldan koptuk. Kur'an-ı Kerim en tehlikeli insanı kim olarak gösterir bilir misiniz? Kim? Eyvallah. İnne şerred devab, varlıkların en tehlikelisi aklını kullanmayanlardır diyor Kur'an. Ve yec'alu risse alellezine la ya'kilun. Yunus suresinin 100. ayeti. Allah aklını kullanmayanların üzerine pisliği boca eder diyor Allah-u Teala. Yahu daha ne desin Allah aşkına? Yani şimdi uyku ne kadar ağır olursa dürtü de o kadar ağır olmalı değil mi? Ki kalkabilsin. İnanın Kur'an'ın dürtüleri öyledir. Hatta bugün bu dürtüyü ortaya koyan İslam düşünürlerini taşlıyorlar. Bunlardan biri Mustafa İslamoğlu hocamız. Ve onun gibi. Tefek olup bir tek çalmalıkları kaldı. Allah rahmet eylesin Yaşar Nuri'nin başına getirdikleri. Ve bugün ehli Kur'an olarak ifade edilen, yani o derin uykuya karşı etkili dürtüyü ortaya koyan herkesi bugün o şekilde şeytanlaştırmaya çalışıyorlar. Niye? Uyandırıyor çünkü. Sosyopolitik nedenler. Neden karanlıktayız? Mezhepçilik ve asabiyet. Bütün enerjileri iç çatışmalara gönderdi ve götürdü. Birbirimizi öldürmekten başkasını yaşatmayı unuttuk. Birbirimizi öldürmekten kendimizi yaşatmayı unuttuk değerli dostlar. Siyasi istibdat, düşünce ve fikrini ifade etme özgürlüğünden yoksun kalma. Düşüncenizi ifade edemiyorsunuz. Düşüncenizi ifade ettiğiniz zaman hemen sizi peygamber düşmanlığıyla itham ediyorlar. Hadis düşmanlığıyla itham ediyorlar. Hadis inkarcılığıyla itham ediyorlar. Terörist olarak ifade ediyorlar. Bölücü olarak ifade ediyorlar. Bilmem hangi partinin destekçisi olarak ifade ediyorlar. Dış etkenler, sömürgecilik, modernleşme şoku ve bağımlılık. Bakın biz şu an bu dış etkenlerin elinde bir rüzgarın elindeki yaprak gibiyiz inanın ki. Bizi nereye sallarsa oraya gidiyoruz. Bir telefonla bizi esir alıyorlar. Eyvallah. Bir telefonla bizi esir alıyorlar. 500 bilmem kaç tane Hizbullah elemanının cebindeki ulaşım şeylerini patlattılar. Ve hepsi telef oldu. Hepsi katledildi. Homeowners in council tax band C to G, you need to take advantage of the 2025 UK solar programme before it's too late. Neden karanlık? Dini hayattan kopuş. Din yalnızca bireysel ritüellere sıkıştırıldı. Adalet, ilim, kültür, ekonomi alanlarında Kur'an'ın rehberliği zayıfladı. Yani Kur'an'ın ilkeselliği zayıfladı aslında. Kur'an'ın ilkeselliği zayıflayınca biz bu şekilde hayattan kopuş olarak kendimizi, dinden kopuş olarak kendimizi görebildik. Yol haritası, hedef, Kur'an'ın nurlu akıl ve kalp üzerinden hayatı, Kur'an'ın nurunu akıl ve kalp üzerinden tekrar hayata taşımalıyız. İlke, maksat eksenli okuma, eleştirel düşünce, ahlaki ve sosyal adalet. Allah'ın izniyle Kur'an'ın o gün oluşturduğu o aydınlanma hareketini bugün de oluşturmamız mümkündür değerli dostlar. Ve bu hareket çoktan başlamış zaten. Bu hareket dönem dönem olarak devam etti. Siz bu hareketin üyelerisiniz değerli dostlar. Siz bu hareketin sahiplerisiniz. Asla kendinizi eksik görmeyin. Siz bu insanlığın umudusunuz. İnanın, bakın burada sadece siz diyorum, sizin düşüncenizde bu zihin üzerinde olan herkesi bu grup içerisine alıyorum. Kendimi de bunun içerisine alıyorum. Allah'ın izniyle biz aydınlanma hareketinin fedaileriyiz değerli dostlar. Savunucularıyız. Üzerimize çok yük düşüyor. İçinde bulunduğumuz misyon çok güçlü, Çok önemli. Ve biz varsak iyilik yaşayacak. Allah rahmet eylesin, Cemil Meriç ne diyordu? Evladım, bu ülkede sağcı solcu çatışması yok. Namuslu ve namussuzlar var. Karanlıkta olan ve aydınlıkta olanlar var değerli dostlar. Karanlıklarda olanlar ve aydınlığı isteyenler var. Allah'a hamdolsun. Biz bu aydınlığın talipleriyiz. O yüzden mücadeleye devam. Asla sonuç hedefli değil. Emek hedefli hareket etmeliyiz. Çünkü biz tarihe bir gayeyi taşıyorsak, taşıyabiliyorsak, o gayeyi yaşatabiliyorsak Allah'ın izniyle Rabbimizin ifade ettiği doğru yol üzerindeyiz demektir. İnşallah. Yolunuz mübarek olsun. Yolumuz mübarek olsun. Rabbim bu yolda her daim bizleri kadem kılsın, ayakta kılsın, yürüyen kılsın ve gayretli kılsın inşallah.